no kok thum beda ko samung khai tong nai chini joto takhok tei bukuk chong na sung hambai maro tam ni henke sung tinoro kok thum beda no ringi sung kok ma sakla ne bakak ma thangka tam ni henke kaisa terba hastewo hotat khai sung nai bodol rok ni jung jal luk jak man bagai kaisa striking kha o strike no tei nai chini pania te ungani khanani simik chengna tongmani chengmalia aboni bagai sung jotoni phasingo sung na karsano tamni hanba omo hai kaisa situation bound chung thangka je o pania terno mothagai tonani bagai abono mothagai tonnani hanpano jephro sini obo peacefully jokhon te sini strike dok ung thangana afro hongkai no sung sini pania terno taisa sung saklai renai haine bagai norok no koinai joto pania khai tongnai sini khaponi bakuk tei bukuk chongno sini je screen or jak sini banner or jak okok duk number no norok taisa kereng pidi sung ju tumung no sini o strike khanarok ni bising no rosare ka hangke sung soni ni simik no sung sengi renai salse kebongo yaglu no sini bania terno sung khaina hai songsai repinai haine bagai sung tinoro press meet khaitini yaka kok abai mung khaitini sinoro manjaka khomolung division ni president borong banang okil debrmo tei manjaka sini advisory executive committee ni joto sini secretary tei cashier tei joto adong rok sung manjaka haine bagai sung nong ni thani yakjur khai sung nakarsano obo sung khaina hani to khlaimaya tom kheba omo gothogya jora angi thangmani bagai omo hai nang tongmani bagai sung bounce mangkhaje salni salpeni bagai sini bania terno sung mathage rekha haine bagai norok khata thidi jefruo sini srai srai ngi thangsuga na sung apro bania terno sengrnai tai tam kok kcharnai sung norok ni thani o sini kok duk number tongo norok oro chiti khepani kerangdi sini bania terno sung idaning no sung teu che sengani bakak thangnai haine bagai kisa kok kchari sai oro nongkha ani kok samani hambai marbo tripura hastini joto lugurong no जों दिनैबो प्रेस मिट फाइमनि कारण खा जोंखा अल एडिसिया मार्चेंट एसोसिएशन एनजिओ दिनै जों प्रेस मिट फाइमनि मेन उद्देश्य अबनंखा सिनि एक मास निस्ले आगे सागलाजक तंमानि बानिया टेर अबाहाय जों एक मास निस्ले आगे साजक तंमानि बिसिङाव हमफानो दिनैबो जों नुखा जे जों 12 13 14 अबाहाय जों खालामनो होननानै एनाउन्स खालायजाक अलरेडि हायफनो आनफर्चुनेटलि बुस्कां सालो अबाहाय अल ट्रिपुरा स्ट्राइक नि थांखा सिनि रोंसोरनाय रंनि बागै कायसा कतरमा मुभमेन्ट अबाहाय बुस्कां फाइ तंमानि जराबो दिनैबो जों सिनि बानिया देरनो जों पस्टपन खालायनो दिगि जों मा थांखा तामनि बागै हिंखाय बुस्कां सालो जों सेमनो जतनो 12 तारिखआव हिंखाय सारा त्रिपुरा अल स्ट्राइक नाय सिनि रोमान स्क्रिप्टनि बागै आबन बागै विशेष kai ang sanam sung ka bose sini rung sernai rong bagai kotor ma jamelang teman bagai abon bagai sing postpone khain diki sing bad domang kha abon bagai tripura hasen lugorong no sing obon koyo sini bania te ungnai hinbono sini strike je prubo payo afo ajarawo sing kaisa sing sini bania te no sing te teng thangklai khine abon bagai joto stall booking khaijar onbo sing abon kobogo nor khata thiji norok jetiki phono norok sini bania tero norok pai fal khlaiman phainai abon bagai sing tini social media ni bisinti khlai singa kokno sing kobogo